that flows like a river, washing over me. Fount of heaven, love of Christ, overflowing me. Thank you, Jesus. You set me free. Christ, my Savior, you rescued me. Take this life, deliver the best of your love. Holy now devoted, see your kingdom come. Thank you, Jesus. Set me free. Christ, my Savior, rescued me. Thank you, Jesus. Set me free. Christ, my Savior, rescued me. You've given me life, you've opened my eyes. I love you, Lord. I love you, Lord. You've entered my heart, you set me apart. I love you, Lord. I love you, Lord. You've given me life, you've opened my eyes. I love you, Lord. I love you, Lord. You've entered my heart, you've set me apart. I love you, Lord. I love you, You've opened my eyes. I love you, Lord. I love you, Lord. You've entered my heart, you set me apart. I love you, Lord. I love you, Lord. Thank you, Jesus. You set me free. Christ, my Savior, you rescued me. Zikomo kwambiri chifukwa cha mambideso antongo apatala amenewo. Tilothokoza kwambiri kwa Mulungu kuti tilinso pamenepo kuti timvetserenso mawu antongo apatali. Leronso Mulungu afuna alankhule ndi mitima yathu kudzera mwa mtumiki wake
So ndikupempha kuti tikonzekesa mitima yathu kumvetsera komanso kulemba ngati zingatheke chifukwa ndi zofunikira kwambiri. So at this time, very precious and very important time. So I'd like to invite our senior pastor, Pastor Samuel Kim, to give us today's Sunday service message. Let's welcome him. Thank you. Good morning, everyone. Yes, we thank the Lord for gathering us this morning. Let us first read our main scriptures for today. It is 2 Corinthians chapter 3. From verse 7, we'll read up to verse 15. 15. 15. Yes. If you have your Bibles, please open to 2 Corinthians chapter 3 from verse 7. Ngati muli maBaibulo titsegule 2 Korinto chapter 3 kuyambira verse ya 7. Let's read together. Tiwerenge tonse limodzi. But if the ministry of death, written and engraved on stones, was glorious, so that the children of Israel could not look steadily at the face of Moses, because of the glory of his countenance, which glory was passing away. Koma ngati utumiki wa imfa wolembedwa ndi wolochedwa m'miyala unakhala ulemerero kotero kuti ana Israeli sanathe kuyang'anitsa pa nkhope yake ya Mose chifukwa cha ulemerero wa nkhope yake umene unali nkuchotsedwa. How will the ministry of the Spirit not be more glorious? Koma koposa kotani nanga utumiki wa Mzimu udzakhala ulemerero? For if the ministry of condemnation had glory, the ministry of righteousness exceeds much more in glory. Pakuti ngati utumiki wa chitsutso unali wa ulemerero, makamaka utumiki wa chilungamo utulukira mu ulemerero kwambiri. For even what was made glorious had not glory in this respect because of the glory that excels. Pakuti chimene chinachitidwa ulemerero sichinachitika cha ulemerero mmenemu chifukwa cha ulemerero woposawo. For if what is passing away was glorious, what remains in much more glorious? Pakuti ngati chimene chili kuchotsedwa chinakhala mu ulemerero, makamaka kwambiri chotsalacho chili mu ulemerero. Therefore, since we have such hope, we use great boldness of speech. Pokhala nacho tsono chiyembekezo chotero tilankhula ndi kukhazikika mtima kwakukulu. Unlike Moses, who put the veil over his face so that the children of Israel could not look steadily at the end of what was passing away, ndipo simonga Mose amene anayika chophimba pa nkhope yake kuti ana a Israeli asayang'anitse pa chimaliziro cha chimene chinali nkuchotsedwa. but their minds were blinded, for until this day the same veil remains unlifted in reading of the Old Testament, because the veil is taken away in Christ. Koma mitima yawo inawumitsidwa pakuti kufikira lero lomwe lino pakuwerenga kwa pangano lakale chophimba chomwechi chikhalabe chosavundukuka chimene chili kuchotsedwa mwa Khristu. But even to this day, when Moses is read, the veil lies on their heart. Koma kufikira lero pamene awerengedwa Mose, chophimba ichi chigona pa mtima pawo. Yes, up to verse 15, we have read. Kufikira verse ya 15 tawerenga. Once again, good morning, everyone. Akachikena mabwino nonse. We're very thankful and delighted to share the Word of God with you this morning. Ndiloyamika komanso okondwa kugawana nanu mawu uno. You don't know how wonderful it is that we can discover the heart of God through the Bible. Ndimudziwa nzamtengo apatali motani kuti tikhoza peza mtima wake wa Mulungu kudzera m'Bible. A service is not all about how we pray or worship or praise God. Ndi service sikungopemphera kapena mmene tikuyimbira ayi.
Word of God must enter inside our hearts. ndi mawu mulungu akuyenera kulowa mkati mwa mtima wathu. Bible says the life is inside the Word of God. ndi baibulo limatero kuti moyo uli mkati mwa mawu a mulungu. That is why it also says that when we listen, when we hear, faith comes by hearing, hearing the Word of God. ndakuti tikamamvetsera chikhulupiriro chimadza ndi mbiri yakumva mawu a mulungu. Many people just want to come to enlighten their hearts, just to emotionally be intact. ndi anthu amangofuna kubwera kuti mitima yawo ingokhudzika mwakuthupi chabe. But true connection with God is when you discover and realize the meaning that is inside His words. koma kulumikizika kwenikweni ndi pamene tazindikira tanthauzo la mawu ake mu mawu ake. Everyone here today, we have read 2 Corinthians chapter 3. ndi tawerenga 2 Korinto chapter 3. There's just two things that we need to understand here. ndi pali zinthu ziwiri chabe zimene tifunika tikambirane. Number one, choyambirira, like I said today, the title, there is two different kinds of ministry. ndi pali mautumiki awiri osiyana. One, woyamba, the Bible calls this ministry of death ndi woyamba utchedwa utumiki wa imfa or ministry of condemnation. kapena utumiki wa chitsutso. Is that right? sichoncho? If you see verse 7, tikaona verse 7. but if the ministry of death, koma ngati utumiki wa imfa. and then in verse 9, for if the ministry of condemnation. ndakuti pakuti ngati utumiki wa chitsutso, verse 9. Now, ministry of death, ministry of condemnation is one. ndi utumiki wa imfa ndi utumiki wa chitsutso ndi chimodzi. That's the same ministry. ndi utumiki ofanana. Everyone, our church is called Goodnews Mission. ndi mpingo wathu umatchedwa Good News Mission. Like that, today, our Good News Mission Church, we emphasize in preaching, delivering true gospel to the world. ndi mpingo wathu wa Good News Mission Church timakhazikika pa kulalikira uthenga wabwino kwa anthu. So our ministry focuses in understanding the truth according to Bible ndi utumiki wathu umakhazikika kupeza choonadi malingana and ndi to Bible. deliver the truth to the people who are lost in sin. ndi kupereka mtima omwewo kwa anthu amene ngotayika mu tchimo. Our ministry is to preach gospel. ndi utumiki wathu ndi olalikira uthenga wabwino. But everyone, what kind of ministry focuses to death? ndi utumiki wanji umene umakhazikika ku imfa? What kind of ministry focus to condemn the people, condemnation? ndi utumiki wanji umene umakhazikika pa kutsutsa anthu chabe. As we read this, you might be shocked what we have understood for many, many years as its truth. ndi mmene timapeza izi tipotamvetsetsa kwa zaka zambiri kuti nchoonadi. What people believe and follow, respect and value, ndi zimene anthu amatsatira kumasozika pamwamba mmoyo mwawo. today we look carefully in this Bible to understand that what you know might be a ministry of condemnation and ndi death. lero tikang'ana mosamalitsa m'baibulo mukapeza kuti mwina zimene mukudziwazo khoza kukhala utumiki wa chitsutso. And everyone, if you follow that ministry, ndi mukatsatira bwinobwino utumikiwo, what will your end? Kodi- What will your future be? kothera kwake kapena tsogolo lanu likhala lotani. End of that ministry eventually brings you down to death ndi kothera kwake utumiki umenewo ukubweretsani ku imfa and brings you down to condemnation. komanso ukubweretsani chitsutso mmoyo mwanu. In other words, following that ministry mwa njira ina kutsatira utumiki umenewo is not that you gain life or salvation. sikuti mmapezako moyo kapena chipulumutso, You find death and destruction. ndi mmakapezako imfa ndi chiwonongeko. Is there anyone who wants to follow that ministry? alipo amene afuna kutsatira utumiki umenewo? Do you want to follow the ministry of death? mufuna kutsatira utumiki wa imfawo kapena? Everyone, nobody here wants to follow the ministry of death. ndi palibe amene amafuna utumiki wa imfawo, But without you realizing, koma mosazindikira you are already in the way of death. njira imene mwatengayo ndi njira kale ya imfa. You are already in the path of the ministry of
condemnation. ndi mwatenga nsewu umene ukathera ku utumiki wa chitsutso. That's why we need to reflect ourselves Ndifukwa chake tiyenera tidziunike moyo mwathu to understand this Bible carefully, ndi kuti timvetsetse bwinobwino Bible bwinobwino. and or else what you might be doing right now. Ndi mwina chimene mukuchita pano. You might say that I'm here to worship God, I'm here to have service before God. Ndi mukhoza kuti ndabwera pano kudzapembedza Mulungu, kudzakhala service pamaso pa Mulungu. But what you value in your heart, Koma chimene mmachikweza mu what mtima you mwanu, follow, chimene what you matsatira, believe, chimene makhulupirira, if that is a ministry of death or condemnation, ngati ndi utumiki wa imfa kapena chitsutso, you might be praising God, worshiping God, praying to God, ndi mukhoza mamuimbira Mulungu komanso mapemphera kwa Mulunguyo. but sadly, although you're praying and worshiping God, Koma momvetsa chisoni ngakhale mukupemphera kupembedza Mulungu, end of following that ministry would lead you to ndi kothera destruction. kwake utumiki umenewo ukathera In kuchiwonongeka. other words, to fall to the hellfire. Mwa njira ina ukagwera ku gehena wa moto. That's why everyone, we need to be awake Ndifa yake tifuna tidzuke to clearly understand kuti timvetsetse mosamalitsa the difference between ministry of death kusiyana pa utumiki wa imfa and another ministry that comes out here. ndi utumiki wina umene ukubwera. What is another ministry? Ndi utumiki wina ndi utumiki wanji. Here, verse 8, Verse ya 8 tikawerenga. there's a word called, how will the ministry of the Spirit? Ndi ukutchedwa kuti utumiki wa mzimu. There's a ministry of what? Ali utumiki wa chani? Spirit. Wa mzimu. And then here, if you see in verse 9, Ndi verse 9 tikaona not the ministry of condemnation, but ministry of righteousness. ndakuti utumiki wa chilungamo. So here we have two different kinds of ministry here. Ndi tili mautumiki awiri osiyana. One ministry is called what? Woyamba utchedwa cha Ministry of utumiki wa death. imfa. Understand? Mvetsetsa? Another name for this ministry is called ministry of Ndi dzina lina la utumiki umenewu utchedwa utumiki wa chani? condemnation. Wa chitsutso. Is that right? Si choncho? Yes, that's how you are reading too, right? Ndi mmene tikuonera umenewu. Now, in the other side, Ndi mbali nayi there is another ministry. pali utumiki wina It also has two names. ndi uli mayinaso awiri. First name, Bible calls this ministry of what? Ndi woyamba kuti utumiki wa chani? Spirit. Wa mzimu. And it's ministry of what? Ndi akutchanso utumiki wa chaniso? Righteousness. Wa chilungamo. Yes, that's right. Zona. So everyone here, there's two types of ministry. Ndi mautumiki awiri awo. One is called ministry of death Wina utumiki wa imfa or condemnation. kapena kuti wa chitsutso. The other one is called ministry of spirit Ndi wina utumiki wa mzimu and righteousness. komanso utchedwa wa chilungamo. Is that right? Si choncho? Is that right? Si choncho? Now the question is, Ndi funso ndi lakuti. which ministry are you following? Kodi ndi utumiki utiwo umene inu mukutsatira? If I say like this, Ndi ndikanena chonchi. because everybody wants to be blessed, Kodi wina aliyense afuna adalitsike? they all say, I'm following the ministry of spirit, I'm following the ministry of righteousness. Ndi tonse nena kuti tutsatira utumiki umene wa chilungamo. Everyone just trying to get the right answer Ndi kungoyesera kupeza yankho lolondola. does not mean that you have the clear faith. Ndi sizotanthauza kuti muli ndi chikhulupiriro cha chindunji. If you don't have understanding about what these two ministries are all about, Ndi ngati simumvetsetsa tanthauzo la mautumiki awiriwa. just saying, I want to follow ministry of righteousness, Kungonena kuti andifuna tsatira utumiki wa chilungamo. does not mean that you are a follower of ministry of righteousness. Ndi sizotanthauza ndine otsatira utumiki wa chilungamo. Understand? Tumvetsetsa. You need to clearly understand Mwene amumvetsetse bwinobwino. how one can follow the ministry of righteousness. Kodi munthu angatsatire bwanji utumiki wa chilungamo. But to do that, Koma kuti muchite zimenezo there's one procedure. pali ndondomeko imodzi. You must clearly identify Ndi muwene amupeze bwinobwino. what is the ministry of death and condemnation. Kodi utumiki wa imfa ndi chitsutso ndi utiwo? Are you getting what I'm saying? Mvetsetsa umenewe? You cannot just say, without knowing what these two ministries are, you cannot just say, I'm following the ministry of righteousness. Ndi simungangonena kuti ndikutsatira utumiki wa chilungamo osamvetsetsa ya. You must first clearly understand
muyenera mumvetsetse bwinobwino. What is the ministry of death and Kodi condemnation? utumiki wa chilungamo ndi And chani? you must come out from this ministry of death in order for you to enter into ministry of righteousness. Nde mutumike mutuluke mutumiki wa ifa kupita utumiki wa chilungamo. But if you don't even know what this ministry of death is Koma ngati simukudziwa kuti utumiki wa ifa ndi and uti, why it's called death, kuti utchedwa ifaso chifukwa chani? just it's a desire to be inside the ministry of righteousness. Nde mukungokhala nchikhumbokhumbo kuti mufunika mtumiki wa chilungamo. Your wanting and desire does not lead you to the ministry of Nde righteousness. kufunafuna kwanuko sikutsogolerani utumiki wa chilungamo. Everyone who here does not want to go to heaven? Nde ndani apa amene safuna upita mwamba? Everyone wants to go to heaven. Nde wina aliyense afuna upita mwamba. Isn't that right? Si choncho? Am I wrong? Kapena ndulakwitsa? Or raise your hand if you say, no, Pastor, I prefer hell. Nde takweza ni manja amati ine koma kumamba kwayi koma ku Gehena. Anyone? Alipo? You see, no one. Palibe. But let me ask you, Nde ndikufunseni. does your wanting, Kodi kufunafuna I kwanu? want to go to heaven, Kodi ndifuna upita mwamba? does your desire, Kukumba kwanu? can that lead you to go to heaven? Kodi zimenezi zingakutengeni upita mwamba? Does your wanting lead you to go to heaven? Kodi kufunafuna kwanu kungakutengereni kupita mwamba? Wake up, everyone. Dzukani. No. I'm not speaking this to frighten you. Speak Ndiwankwa loudly. ndiwankwa ndino muziyankha maphavu. Bible says, not everyone who says to me, Ndakuti Lord, siyese Lord, wonena Ambuye Ambuye will enter into heaven. amene akalowa ufumu wakumwamba. Is that right? Si choncho? Is that right? Si choncho? Every because you want to go to heaven does not mean that you can go. Ndesifoti mufuna kupita kumwamba kusizulandazo mukhoza upita. But many people just live inside their desires, their wantings. Koma anthu ambiri amakhala mkati mwa zokhumba ndi Of course, zofuna everybody zawo. wishes to go to heaven, Nde wina aliyense inde amafuna atapita kumwamba. but you must understand the truth. Koma muyenera mvetsetse choonadi. Wanting is not faith. Kungofuna si You chikhulupiriro. cannot just want heaven Simungangofuna kuti ndifuna and kupita have no kumwamba. respect for the teachings of the Bible. Nde osasamalira ziphunzitso za Bible. If you really respect God and feel that you should go to heaven, Ngati mmalemekeza ndi Mulungu ndiye mufuna kupita kumwamba. you must respect these words that God is instructing us and guiding us. Nde muyenera mulemekezenso mawu amene akutitsogolera kuti tikapite kumeneko. Am I right? Si choncho? Am I right? Si choncho? Then everyone, we need to really humble ourselves before the word Nde tikuyenera kudzichepetsa pamaso pa mawu. and listen to understand the message God is trying to deliver here to us. Nde kumvetsetsa uthenga umene Mulungu akutipatsa. Now here, let's look here, verse 7. Tione verse ya 7. Bible specifically tell us what is the ministry of death. Nde Bible kutifotokozera mwachindunji utumiki wa ifawo ndi chani. Here, let's read the first two lines together. Nde tiwerenge pamodzi malaini oyambirira awiri. Begin. Tiyambe. But Koma if ngati the ministry utumiki wa of ifa death written and wolembedwa engraved ndi on wolembedwa stones. miyala. Everyone, Nde wina aliyense. what does Bible say? Nde Bible ti chani? Ministry of death is written somewhere, right? Ndakuti utumiki wa ifa udalembedwa pena pake, si choncho? Where is it written? Ndakuti unalembedwa kuti? It says it's written, engraved on stones. Akuti lalembedwa mosokotoledwa miyala. There was only one incident Nde whereby panali nkhani imodzi imene inachitika. God wrote engraved on stones. Pamene Mulungu adalemba pamwala. Do you know when that is? Mukudziwa ndi patipo? When was a time that God engraved and written something on a stone? Kodi ndi nthawi iti imene Mulungu analembako pamwala china chake? It was during the time of Moses. Inali nthawi ya Mose. Is that right? Si choncho? When God gave what? Pamene Mulungu anapereka ya The ten malamulo what? Commandments. malamulo 10. Hey, what did the Bible say? Nde Bible ti chani? The ministry of death, Ndakuti utumiki wa ifa. which is engraved on the stones. Ndakuti umene walembedwa pa miyala. In other words, Mwa njira ina the 10 commandments malamulo 10 equals to what?
Utanthauza kuti ndi chani? Ministry of Utumiki wa righteousness utumiki wa chilungamo or ministry of death? kapena utumiki wa imfa? It's what? Ndi chani? Ministry of what? Utumiki wa chani? Death. Wa imfa. But do you know how many people Koma mudziwa ndi anthu ochuluka in bwanji Malawi, Malawi muno if you ask them, mukafunsa how are you saved? kodi mwapulumutsidwa bwanji? Or how do you believe God? Kodi mukhulupirira bwanji mwa How Mulungu? can one go to heaven? Kodi munthu angapite bwanji kumwamba? Do you know how many people say, Ndi mudziwa ndi anthu ochuluka bwanji amene I amaka- know the will of God? ndikudziwa chifuniro cha Mulungu. And if you ask them, what is it? Ndi ukafunsa ndi chani? So many people say, keeping the 10 Commandments. Anthu ochuluka amati kusunga malamulo khumi. Are they right? Ndi akulondola? Are they right? Akulondola amene wawo. I'm not saying you, I'm saying other fellow Malawians. Sindikamba za inuyo I'm sure nobody here is like that, right? Ndikukhulupirira kuti palibe apa amene ali choncho eti. Bible says the ministry of death is engraved on the stones. Nakuti Bible akuti utumiki wa imfa walembedwa pa In miyala. other words, if you believe that the will of God is to keep and follow the 10 Commandments, Ndi ngati mukhulupirira kuti chifuniro cha Mulungu ndi kusunga malamulo khumi, are you following the ministry of spirit or are you following the ministry of death right now? kodi mukutsatira utumiki wa mzimu kapena utumiki wa imfa? What are you following? Mutsatira chani? Why you don't want to acknowledge? Asimufuna muzindikire? If you're not answering, means that you have something uncomfortable in your heart. Ndi ngati simukuyankha mwamphamvu ndoti muli nchina chake chokutsamwitsani. Maybe you don't want to acknowledge. Ndi mwina simufuna muzindikire Maybe you want imeneyi. to hide your heart. Kapena mufuna mubise mtima wanu. Maybe some people who still believe that they can keep the commandments. Mwina yena akuganizabe kuti akhoza kusungabe I'm not malamulo saying it's khumi. you, Ndi ndi inuyo but amene. usually that's the case when people don't answer loudly. Ndi ndi chifukwa chake anthu samayankha mokweza. So which means if you're not answering loudly, Ndi ngati simuyankha mokweza, you understand what I mean, right? mukumvetsetsa zomwe ndikukamba eti? Everyone, this ministry that is engraved on stones, Ndi utumiki umene walembedwa pa miyala. Bible calls that it is a ministry of death. Ndi Bible likulitcha utumiki wa imfa. Do you understand? Tumvetsetsa? Let's see here verse 7 again. Tionesa verse 7 icha. But if the ministry of death, written and engraved on stones, was glorious, Koma ngati utumiki wa imfa olembedwa ndi olochedwa miyala unakhala wa ulemerero. so the children of Israel could not look steadily at the face of Moses because of the glory of his countenance. Kotero kuti ana Israeli sanathe kuyang'anitsa pa nkhope yake ya Mose pa ulemerero pa nkhope yake. Which glory was passing away. Umene ulemerero wake unali ukuchotsedwanso. Everyone, anything that passes away. Ndi chilichonse chimene chimachotsedwa, What is another meaning for passing away? Anything that dies. mwa njira ina china chake chimene Anything chimafa, that fades away chimene chimafika pakutha, is not a work of God. chimenecho si mawu a Mulungu. Do you understand? Tumvetsetsa? Anything that dies, that does not live eternally, Ndi chilichonse chimene sichimakhala muyaya, it's not the work of God. chimenecho si ntchito ya Mulungu. That's why we can see here clearly Ndi chifukwa chake tikutha kuona apa mwachindunji. the ministry of death engraved in stones. Ndi utumiki wa imfa olembedwa m'miyala. Bible says, which is passing away, means Yeah. it has an end. Ndi Bible kuti umene unali kuchotsedwa mwa njira ina unali mpothera. This law does not exist forever. Ndi lamuloli silikukhala ku nthawi yonse. It is law that is meant to pass away. Ndi lamulo imene apangidwa kuti lichotsedwe nthawi ina yake. But how many people today, Koma ndi anthu ochuluka bwanji lero we lino don't even have to look into the world, amene safuna ayang'ane mawu, just looking within Malawi, akungoyang'ana Malawi posangana how dziko lonse. many people are still insisting or believing in their hearts, Kodi ndi anthu ochuluka bwanji amene akukhulupirirabe mumtima mwawo. oh, the will of God Chifuniro cha Mulungu is to obey the 10 Commandments. ndi kusunga malamulo khumi. Are you such people? Kodi ndinu anthu otero? Are you that people? Kodi ndinu anthu otero?
or you don't want to be that people. kapena simufuna okanthu amene. Everyone, Ndi wina today aliyense. so many people do not clearly understand this Bible. Ndi anthu ochuluka lero lino samvetsetsa Bible. If you see here, Ndi tikaona apa verse 11, verse ya 11. for if what is passing away was glorious, what remains is much more glorious. Pakuti ngati chimene chinali kuchotsedwa chinakhala cholemerero, makamaka kwambiri chotsalacho nchaulemerero. Why are you still holding on to these 10 commandments? Ndi ndifa chani tikugwirabe malamulo khumi? Why do you believe that this is the will of God? Ndifa chani tikuganiza kuti ndi chifuniro cha Because Mulungu? you have not discovered Chifukwa simunazindikire what is more glorious than the 10 commandments. kuti kodi chaulemerero kwambiri kuposa malamulo khumi ndi chani? Do you understand? Kumvetsetsa You pamenepa? have not yet discovered. Ndi simunakumane nacho inuyo. It's in the Bible. Chili m'Bible, It's not a new teaching or it's not something new. si chiphunzitso china si chatsopano, ayi. You have been blinded. Ndiye mwakhala mwapangidwa khungu. Why? Chifukwa chani? Still in your heart, Chifukwa m'mitima mwanube you believe that you are able to become good before God. muganiza kuti mukhoza kukwanitsa kukhala abwino pamaso pa Mulungu. Everyone, if you believe that you can be good, Ngati mukhulupirira kuti mukhoza kukhala abwino, anyone who believes that they can serve God well, amene akukhulupirira kuti akhoza kutumikira bwino Mulungu, you are not seeking for grace or mercy. ndiye kuti simufuna chisomo ndi chifundo ayi. You're just relying upon your good deeds. Ndiye mungodalira ntchito zanu zabwino. For such people, Kwa anthu otere, God has blinded them to see the true ministry of God. ndiye Mulungu atseka maso kuti asaone utumiki weniweni wa Mulungu. I don't know if you remember last week we talked about Ndiye msudzi ngati mukumbukira wiki a yatha, lawyer who came to Jesus by 9. ndiye kuti timakamba za anthu amene anabwera kwa Yesu. What kind of heart did this lawyer have? Kodi wachilamuloyo anabwera ndi mtima wanji? I told you that he wanted to what? Kuti anabwera kufuna kudzatani? Justify. Kudzazilungamitsa yekha. Funny thing is, many people have the desire wanting to justify himself. Ndi choseketsa mkono kuti anthu ambiri amabwera kuti adzazilungamitse okha. Why do they think like that? Ndifukwa chani amaganiza choncho? Because they think Chifukwa amaganiza if they try, ngati atayesera they can become righteous by themselves. akhoza kukhala olungama, Bible utero. Now, everyone, before we talk about the ministry of spirit and righteousness, Ndi tisanayambe kuona utumiki wa chilungamo wa mzimu, I told you we need to clearly understand ndi nakuwuzani tiyenera kumvetsetsa and we need to become free from ministry of death. kuti ife timasulidwe ku utumiki wa imfa. If you are not clearly understanding the ministry of death and if you do not come out from that ministry, Ngati sinamvetsetse utumiki wa imfa ndipo sinatuluke kumeneko, you cannot enter into the ministry of spirit and ndiye righteousness. sitingalowe mu utumiki wa mzimu ndi chilungamo. Now, let's open another book in the Bible. Ndi tione mawu ena m'Bible, Romans chapter 7. Roma chapter 7. I'll explain to you this one a little more deeper then. Ndi ndikamba izi mozama. Romans chapter 7, Roma chapter 7, verse 1. verse yake ya 1. Now, here the Bible is asking us, giving us a question. Ndi Bible funsa apa utipatsa funso. Or do you not know, brethren, for I speak to those who know the law has dominion over a man as long as he lives. Nanga kodi simudziwa abale kuti ndilankhula ndi anthu akudziwa lamulo kuti lamulolo lichita ufumu pa munthu nthawi yonse ali wamoyo. Now, law has dominion over you. Akuti lamulo lili ndi ulamuliro pa inu. Is that right? Si choncho? The law has what? Lamulo lili ndi cha? Dominion over you. Ulamuliro. Verse 2. Verse ya 2. For the woman who has a husband is bounded by law to her husband as long as he lives. Pakuti mkazi wokwatidwa amangidwa ndi lamulo kwa mwamuna wake wamoyo. Yes, there are sisters here who are married to your husbands. Ndi pala azilongo anakwatiwa ndi azimuna awo. If you are married to your husband, Ngati wakwatiwa ndi kwa mwamuna wako, you are bounded by law
you are bounded to your husband. Is that right? nde kuti muli pansi pa lamulo la mwamuna wanu si choncho. But, Bible says, but if husband dies, Koma mwamunayo akafa, then you become free. She is released from the law of her husband. nde iyeyu amasulidwa ku lamulo la mwamunayo. Is that right? Si choncho? Is that right? Si choncho? Yes, this is the kind of relationship we have with law. Nde ili nde ubale meti nalo mu lamulo. Everyone, as we are born in this world, Nde meti nabadwa pa dziko whether lapansi. you like it or not, Kaya mukonda we were kasimuzikonda. born being bounded in the law of Moses. Nde tinabadwa tili pansi pa lamulo la Mose. So whether you like it or not, we were serving the law of Moses, Nde kaya muzifuna kaya koma timatumikira lamulo la Mose. believing in ourselves Zikhulupirira mwa that we have to ife. keep the Ten Ndi Commandments. kuganiza kuti tikhoza kusunga It's the malamulo. only way of Nde salvation. timagaza ndi njira yokhayo ya chipulumutso. That is how you've been living until this time. Ndifa chake takhala tukhala choncho kufikira pano. Is that right? Si choncho? But everyone, let's see here. Nde tione apa. Let's skip a little bit. Nde tidumphe pang'ono. Verse 6. Verse ya 6. But now we have been delivered from the law, having died to what we were held by, so that we should serve in the newness of spirit, not in the oldness of the letter. Koma tsopano tinamasulidwa ku chilamulo popeza tinafa kwa ichi chimene tinagwidwa nacho kale. Chotero kuti titumikire mu mzimu watsopano si mchilembo chakale ayi. Everyone, what does Bible say? Nde Bible ti chani? We have been what? Akuti tinatani? Delivered. Tinamasulidwa. We have been delivered means we have been removed, Kapena kuti tachotsedwako ukuku. having died to what we are held by. Titafa ku chimene tinagwidwa nacho. So it's not difficult at all. Asi kuti nzovuta Listen konse. carefully. Timvetsere mosama. Why you believe in your mind. Ndifa chake chifukwa chani timakhulupirira malingaliro Why you mathu. believe until now that you have to keep the Ten Commandments. Ndifa chani timakhulupirira mpaka na pano kuti tiyenera kusunga malamulo. Because you are born in this world, being bounded by the law, being influenced that you need to keep the commandments. Ndi chifukwa kuti munabadwa mdziko lapansi muli pansi pa lamulo okakamizidwa kuti musunge lamulo. So today, many preachers who call themselves preachers, Ndi anthu ambiri olalikira amene amadzitcha olalikira. even myself, Ngakhale ine mwini. was bounded by the law and it had dominion over me. Ndi ndidabadwanso pansi pa lamulo kukhala la mphamvu kwa ine. Understand? Tumvetsetsa. Do you understand? Tumvetsetsa. However, Komabe, if you realize that you are being held under this law, ndi ngati mutazindikira kuti nagwidwa ndi lamulo ine. and if you realize while you're under the law that there's no life, it's only death. Ndi mutazindikiranso kuti pansi pa lamulopa palibe moyo pali imfa basi. Through the Bible, I came to realize Ndi kudzera m'Baibulo nkhoza zindikira. I have no chance of receiving salvation while I'm under the law. Ndi ndilibe mwayi wolandira chipulumutso ndili pansi pa lamulo ilili. Do you understand? Tikumvetsetsa kaya. I have come to realize that there's no hope inside this law. Ndapezanso palibe chiyembekezo mkati mwa lamulo mu. That's why Ndi chifukwa chake. I've discovered that if I stick with this law, I will only die. Ndi ndapeza kuti ndikakhazikika ku lamulo ili ndikhoza I will never kungofa. find the true salvation. I will never find the truth in my life. Sindikapeza chipulumutso choona kapena choona adi moyo mwanga. That's why I became free from this law. Ndi chifukwa chake namasulidwa ku chilamulo ichi. Understand? Tumvetsetsa. But there are still so many preachers, Koma pali olalikira ochuluka. so many pastors, Anthu azibusa so ochuluka. many churches, Machechi ochuluka. and self-claimed Christians Amene akudzipanga okha kuti ndi akhristu. who are still bounded Amene ndi omangidwabe under the law. pansi pa lamulo. Then what do they believe? Ndi akukhulupirira chani? Oh, we have to keep the Ten Commandments. Atiyenera kusunga malamulo. It's the will of God. It's the only way. Ndi chifuniro cha Mulungu ndi njira yokhayo. That's why everyone, Ndi chifukwa chake wina aliyense. although we share the gospel, this has no value in your heart. Ngakhale tigawane mwa Mulungu zimakhala zopanda value m'mitima If you mwathu. really want to understand the true salvation, Ndi tikamvetsetsadi chipulumutso choona. Bible clearly
here tells us the difference between law and the Spirit of God. nde mulungu azationetsera kudzera m'baibulo chilamulo ndi mzimu wa mulungu. Once again, verse 6 here. Nde verse 6 iji. If you see, now we have been delivered from the law, having died to what we were held by, Koma tsopano amaswidwa kulamulo popeza tinafa kwa ichi chimene tinagwidwa nacho. so that we should serve in the newness of spirit, not in the oldness of the letter. Kuti titumikire mu mzimu watsopano si mchilembo chakale. Bible calls the Ten Commandments oldness of the letter. Nde Bible ulitcha chilamulochi chilembo chakale. Everyone, this is called a symbolic gospel. Symbolical gospel. Kapena chithunzithunzi chabe cha uthenga wabwino. Everyone, God did not establish before us a symbolical, angelical, or any kind of a statue or any sort of certain monumental things before us. Nde mulungu sanatipatse tingati milungu kapena china chake choti tizichiona ngati angelo ndi zina zotero ayi. Bible wants to speak heart of God to us. Nde mulungu afuna tizilankhula mtima wa mulungu pa izizi. He's expressing his heart to us. Ndakupereka mtima wake kwa ife. Expressing his heart is what we call Spirit of God. Nde kulankhula mtima wakeko ndimene timakutcha mzimu wa Some mulungu. people say that I have felt the warmth coming down to me. I have tears coming out. Nde ina amati ndamva mzimu wabwera kwa ine misozi matsika. That is also symbolic and monumental things. Zimenezo nzachithunzithunzi chabe zomaivaiva. Understand? Tumvetsetsa. Clearly saying, Spirit, you cannot feel it. Nde kunena zoona You sitingazive cannot touch it. You mwa cannot see it. sitingazigwire sitingazione. For example, I love my family. I love my kids. I love my wife. Nde chitsanzo ndimakonda mkazi wanga ndimakonda ana anga ndimakonda banja langa. Show me. Nde tandionetsani. How can I show you my heart? Ndingakuonetseni bwanji chikondicho. Are you going to cut open my chest and reveal my heart? Can you see? Ndikatsekule chest yanga kena nkuonetsa mtima wanga mmene Can you touch it? kuchiona nkuchigwira kuti chikondichi. Like this, can I show you my heart? Here's my love towards my family. Here, look at it. Look Kabena- how pretty it is. Kapena mogwira mmene zachiliyanga kuonetseni ndi ichi. If you touch it, oh, Pastor, your love is so hot. Kudzachigwira kuti chikondi chanu nchamoto nchotentha amwene nchotentha. Can you do that? Zoteka Brothers, can you show me your love to your wife? azibale munganonetse chikondi chanu kwa akazi anu. Who's married here? Come out. Show me. Let me touch your heart. Oh, sins. Feel the warmth. Oh, brother, your love to your wife is very hot. Ndi okwatira atabwera kundionetsa basi kuzionetsa pa kenako Oh, kudzachigwira God, I'm burning nchotentha. for my wife. Ndikuchikonda ichi chimenechi. Is that touchable? Nchogwirika Is that sensible? kapena chomveka mwa njira inake. You cannot even touch your feelings towards your families, your wives, your partners. Ndi simungagwire maivaiva abanja lanu And kapena you're ana. saying that you have felt the warmth in your heart, the love of God? Ndi mukanene kuti ndamva kutentha kwina kwake kwa chikondi cha mulungu mu mtima mwanga. Is that right thing? Andizolondola zimenezi. Everyone, you cannot even touch God. Ndi zosatheka You kuzigwira. can't even see Him. Ndipo You sitingaziona. can't even feel Him. Ndipo sitingazive. Only way to understand Him is through the Word of God. Ndi njira yokhayo kuzimvetsetsa nkudzera mwa mawu a mulungu. So people who saying that I have felt the warmth coming down, Ndi ena amene amati ndamva kutenthera mu mtima mwanga. I had tears coming out, Misoziso I've seen imatsika. the light shine upon me. Ndinaona kuwala kunawalira ine. That's all nonsense. Azimenezo ndizopanda pake basi. Do you understand? Mvetsetsa. Everyone, if you really want to say that I have met God, Ndingati mufuna munene kuti ndakumana ndi mulungu. if you really are a person who understands the Spirit, how the Spirit works, Ngati mumvetsetsa mzimu. everyone, you respect the Word of God. Iniwe mudzalemekeza mawu a mulungu. Do you understand? Mvetsetsa. Now, once again, let's go back here. Ndete tibwerereze. Let's see from verse 7. This is Apostle Paul's testimony Ndi uwu ndi umboni wa mtumwi Paulo. of how he discovered about the law. Mmene anapezera lamulo. Here Paul says, what shall we say then? Is the law sin? Certainly not. On contrary, I would not have known sin except through the law, for I would not have known covetousness unless the law has said, you shall not
covet. pamenepo tidzatani kodi chilamulo chili uchimo msatero ayi koma ine sindikadazindikira uchimo koma mwa lamulo ndimo pakuti sindikadazindikira chilakolako sichikadati chilamulo usasirire. Here Paul is clearly telling us the relationship why God gave the 10 commandments to us. nde paulo akutifotokozera timvetsetse nchifukwa chani mulungu anapereka lamulo. He's saying, ndi akuti like if we quote the words that we have shared last week, Romans chapter 3 verse 20, ndi mukaona mawu amene agawana kwa Roma chapter 3 verse 23 Bible says that there's no flesh who is justified in the sight of God by the deeds of law. ndi ku verse 20 kuja mati palibe amene adzayesedwa olungama kudzera mwa Bible lamulo. says the law is knowledge of sin. ndakuti lamulo limangotidziwitsa kuti ndife uchimwa. Is that right? si choncho? God gave us the law, put it in front of us to teach us about sin. ndi mulungu anatipatsa lamulo nkutiyika kutsogolo lamulolo kuti tizindikire za tchimo. Here verse 7 is saying again, verse ya 7 paulo akukamba. yes, if the law did not talk about covetousness, I do not know whether coveting is a sin or not. ndi lamulo likadapanda unena kuti usasirire sindikadazindikira kuti kusirirako ndi tchimo. But law says do not covet, ndi lamulo likuti usasirire. right? si choncho? Oh, covetousness is also sin. ndi kudzera mulamulo mndazindikira kusirira ndi Paul tchimo. is saying he realized that covetous sin through the commandment. ndakuti ndazindikira kuti kusirira ndi tchimo kudzera mulamulo. Verse 8, verse 8 but sin, taking opportunity by the commandment, produced in me all manner of evil desires. koma uchimo pamene unapeza chifukwa unachita mkati mwanga zilakolako zonse mwa lamulo. Now look here carefully. ndemone mosamalitsa. Law tells us that covetousness is sin. nde lamulo likutiuza kuti kusirira ndi tchimo. Now we are born under sin. nde ife tabadwa pansi pa uchimo. Is that right? si choncho? Bible says all men were born under sin. ndi baibulo liti tonse nabadwa pansi pa uchimo. Through Adam and Eve, for by one man sin has entered into the world. nde kudzera mwa adamu ndi hava mwa munthu mmodzi tchimo And inalowa. death has spread to all men, nde imfa inafikira anthu onse for all have sinned. pakuti onse anachimwa. So we were all born as what? nde tonse nabadwa ngati otani? Sinners. ochimwa. Is that right? si choncho? Now we have a law in front of us, nde tili ndi lamulo kutsogolo kwathu. and we are sinners. nde ndife ochimwa. Law tells us you should not covet. nde lamulo lunena kuti usasirire. Now, as a sinners, nde monga ochimwa are we really capable, able of keeping these commandments or not? nde monga ochimwa tili nkuthekera ndi mphamvu yosunga lamulo losasirirali. Bible is asking us this question. nde baibulo lifunsafunso iyi. And Paul is answering us. nde paulo akuyankha. He said, I know I should not covet because law says you should not covet. ndakuti ndimadziwa kuti ndisasirire But the problem is I was born as a sinner. koma paulo anena koma ndidabadwa kale uchimwa. This sin inside me is creating all sorts of evil desires in me. nde tchimo la mkati mwangali likutulutsa zokhumba zosiyanasiyana zambirimbiri. Is that right? tumvetsetsa? So, what is Paul trying to say? nde paulo afuna akambe kuti chani? Is he saying that he's able to keep the commandments? kodi akunena kuti akukwanitsa kusunga lamulo? Or is he saying that he's not able to keep the commandments? kapena akukamba kuti ndakanika ndikulephera kusunga? mukuganiza bwanji? You don't understand my question? simunamvetsetse? Is Paul saying that he should keep the commandments, or he's saying that he cannot keep the commandments? kodi paulo anena kuti asunge malamulo kapena akunena kuti ayi ndalephera kusunga? He cannot. ayi. Why? chifukwa chani? Because while he's possessing sin in his heart, chifukwa ali ndi tchimo mkati mwake it's impossible for him to keep the commandments. ndi zosatheka kuti asunge Now malamulo. let's look here, verse 9. nde tentione verse 9 This is what he confesses. ndi chimene akunena. I was alive once without the law. ati ine ndinalowa moyo popanda lamulo. Meaning that if I did not know about the law, I thought I can live, I can do good, I can keep the commandments. ndakuti pakadakhala palibe lamulo ndimadziwa kuti ndikhala wabwino. But when the true understanding of commandment came to him, koma ndinazindikira choonadi cha lamulocho. Bible says here, when the commandment came, sin revived and I died. ndakuti pamene lamulo linadza uchimo unatsitsimuka ndipo ine ndinafa. When Apostle Paul stood before the commandments of God, nde mtumwi paulo akayima pamaso pa lamulo. did he say, it's the will of God?
akunena kuti ndi chifuniro cha Mulungu We must keep the commandments. ndi akunena kuti ndisunge malamulo. Did Paul testify like that? Ananena choncho, amanena choncho? What did he say? Ndi akuti chani? When commandment came to me, Akuti lamulo likadza kwa ine, when the true understanding of commandment came to me, ndikamvetsetsa bwinobwino chilamulocho, sin started to revive. ndi tchimo limapezeka ladzuka In other mu words, mtima mwanga. I did not know that covetousness is sin. Ndi sindimadziwa kuti kusilira ndi tchimo, But law says that covetous is also sin. koma nditafika pa lamulo landiwuza kuti kusilira ndi tchimo. If I see someone having something better than mine, Ndi ndikamona wina akhala bwino kusiyana ine, funny thing is, although we get the same food, ndi ngakhale tikhale ndi chakudya chofanana, sometimes in church we have functions, we give out lunch, and if we receive the same food, ndi nthawi zina timakhala function church timapereka chakudya chofanana. I don't know ever, do you feel like that? Why does this brother seems like his is more tasty than mine? Ndi wina amaziona ngati chauyu chioneka ngati chabwino chokoma chochuluka posa cha ine. Have you ever felt that before? Munamvako choncho? Wona mmene akunyong'omera winayo. Why his sima portion is bigger than mine? Ndi chifukwa chani sima ya uyu ichuluka kuposera ya ine? Do you know what I mean? Mukumvetsetsa zomwe ndikukamba? Oh, when you receive relish, Wakalandira ndiwo. why is his relish, why is it bigger than mine? Huh? Ndi chifukwa chani kanyama kaoneka kakakulu kanga kananama kakang'ono chonchi? You want to go and say, hey brother, do you want to change? Ndi umazamba kugenza bwanji tisinditsane apo. Oh, go ahead, change. So you change. Ndi umatosinditsa. Then from the moment, what happens? Ndo wasinditsa watenga yanzakoyo yakuwapereka uko. Are you satisfied? Ukhutitsidwaso. Thank you. And you receive it. Look at the plate again. Kudzanganaso mbale chaso. Oh, wait a moment. Seems Tadikira like kale. mine was bigger than his. Koma yanga ijafingi inali yayikulu posa yakoyi yamwene. Let's change again. Tisinthaneso. Do you feel like that or not? Munazimvako eti? Always, there's a proverb in Korean saying that always other people's plates looks bigger than mine. Nda muchikoleya amatira kuti mbale yanzako imakhala yayikulu posa yako. Even that's covetousness. Ndi kusilira kumenekoko. Do you understand? Tumvetsetsa. Even though wearing clothes, why his clothes looks better than mine? Ndi ngakhale zovala bwanji chauyo nchabwino posa cha Even ine. phones, why his phone is better than mine? Ngakhale foni bwanji yauyo yabwino posa ya Even ine. cars, why his car is better than mine? Galimotonso yauyo Why yabwino is his house posa. better than mine? Bwanji icho nchabwino posa cha ine. Even that's all covetousness. Kusilira kokhakokako kumeneko. So the more closer you discover about the law, Ndi mochulukira mmene mukupita kulamulo zindikira more lamulo. realize that sin revives Ndi mochulukiranso mmene uchimo umatsitsimuka. and I die. Ndi ndinafa. Do you understand? Mvetsetsa? That's how he explains about the understanding of the law. Ndi mmene akufotokozera nkhani yakumvetsetsa kwa lamulo. Verse 10, Verse ya 10. Romans chapter 7, verse 10. Roma 7 verse ya 10. And the commandment which was to bring life, Ndi lamulo limene lobweretsa I moyo. found to bring what? Ndinalipeza lobweretsa chani? It brings what? Death. Lobweretsa ifa. I thought the commandment will bring life to me. Ndi lamulo limene ndimaganiza ngati I thought libweretsa that I moyo. can keep the commandments. Ndi ndimaganiza ngati I ndisunga thought I lamulo. can be good before Ndimona God. ngati ndikhala wabwino pamaso pa Mulungu. But the more I discover about the law, Koma mochulukira mmene ndimafufuza I lamulo. realize the commandment brings death to me. Ndakazindikira kuti lamulo lobweretsa ifa kwa ine. That's what Paul is saying right now. Ndi zimene Paulo akukamba. Is that right? Si choncho? Verse 12, Verse ya 12. we read this last week. Tinawerenganso wiki yatha. Therefore the law is what? Ndati chilamulo nchotani? Holy, and commandment holy and just and good. Nchoyera ndi chilangizo chake nchoyera ndi cholungama ndi chabwino. Everyone, the problem is, it's not the commandment that is wrong. Ndi vuto si chilamulochi. We're not saying the commandment is wrong for God to give us the 10 Ndi commandments. situnena kuti lamulo ndi lolakwika ayi. God is surely right. Ndi Mulungu analo akuti Commandment is holy, it's needed. ndi loyera ndi lofunika. Commandment is just. Lamulo ndi la chilungamo ndi But you are lolungama. not understanding the heart of God here. Koma simumvetsetsa mtima wa Mulungu mulamulomo. God never gave us the 10 commandments so that you keep it. Ndi Mulungu sanapereke malamulo kuti mwasunge. God gave us to show us, make us realize how weak
and lacking sinful we are. nde Mulungu anapereka malamulo kuti tidziwe kuti ndife ofoka osowekera ochimwa motani. So whenever you find yourself trying to keep it and failing, nde mukapeza mukuyesetsa kusunga malamulo kena kumumalephera. why do we fail? ndifa chani mumalephera? Because we were born with what? chifukwa munabadwa ndi chani? Sin in our heart. ndi tchimo. And we are flesh human beings. ndi ndife anthu athupi la nyama. Everyone, this commandments is not a law whereby flesh human beings can keep. nde malamulo awa si malamulo oti inu anthu athupi la nyama tikhoza kusunga. But today, not understanding this concept, koma anthu osamvetsetsa zinthu not zamene understanding zili. the Spirit of God, komanso osamvetsetsa in mzimu wa other words, the Mulungu. heart of God, mtima wa Mulungu. you're insisting, mukulimbikirabe. no, I can keep the Ten Commandments. tikhoza kusunga zimenezi. That's why Bible is saying ndifa yake Bible ukamba it is ministry of death. ndi utumiki wa imfa. If that is your doctrine, ngati nchiphunzitso chanu, if that is what you believe, ngati nchimene mukukhulupirira, eventually your end will be just death and ndeti condemnation. kothera kwake idzakhala imfa basi. If you're trying to find the answer in the Ten Commandments, nde ngati mupeza if you say that I know the will of God is to keep the Ten nde Commandments, mukanena kuti anthu chifuniro cha Mulungu ndi kusunga if that is malamulo. what you insist, nde ngati zimene mukutsimikiza, your end chitelo chanu kapena will be maziziro anu death and condemnation. Do idzakhala imfa ndi chitsutso. you understand? Tumvetsetsa? Do you understand? Tumvetsetsa? Do you want to just to go to church, kodi mungofuna kupita ku church just outwardly praise God, ndi pakamwa basi ungoyimbira outwardly Mulungu, sing for God, kuyimbira Mulungu ndi outwardly pakamwa, serve the Lord and pray to God, kutumikira Mulungu kunja chabe, but yet koma in your chonsecho heart mumtima mwanu you cannot solve the problem of sin? simungathane ndi vuto la tchimo. All these many years you go to church, worship God, and where do you zaka go? zochuluka mwakhala mupita church kutumikira Mulungu, You can only fall to koma kothera kwake mwangogwerabe kuja hellfire. uchimo kapena kugahena. Do you understand? Tumvetsetsa? Why? chifukwa chani? Because you thought that the commandments was going to bring life to you, chifukwa munaona ngati malamulo akhozobweretsa but moyo you kwa did inu. not understand what is the true heart of God. simunamvetsetse mtima weniweni wa Mulungu. Verse 13. Verse 13. Has then what is good become death to me? Certainly not, but sin that it might appear sin. tsopano chabwino chija chandikhalira imfa kodi msatero ayi, koma uchimo kuti uoneke kuti uli wa uchimo. Through the commandment, God wanted to reveal our hearts. ndi kudzera m'malamulo Mulungu afuna ngoonetsera mtima wathu. Is that inside each and every one of us, ndi mkati mwa wina aliyense wa ife, we are born in this world with sin in our hearts. ndi timabadwa mu dziko ndi tchimo m'mitima So mwathu. as people who are born with sin, ndi monga anthu amene abadwa ndi tchimo, it is impossible. ndi zosatheka, It's impossible ndi zosatheka for us to keep the Ten Commandments. kwa ife kuti tisunge malamulo khumi. Do you understand? Tumvetsetsa? But until now, who are they? koma kufikira pano ndi Who are ndani they teaching iwo amene aphunzitsabe, or following, believing kutsatirabe ndi that I kukhulupirira can keep the commandments? kuti ndikhoza kusunga malamulo? Everyone, you're still under the control of the law. and sin. ndi inu mudakali pansi pa lamulo. Like if the wife is married to a husband, ndi monga mzimayi wakwatiwa kwa mwamuna wake, yes, whether you like it or not, by law you belong and that husband has dominion over you. ndi ngati wakwatiwa kwa iyeyo chilichonse uzipanga chofuna mwamunayo. If you want to become free, ngati mfuna mmasulidwe kwa there's mwamuna, only one way. pali njira imodzi. You have to die or husband has to die. ndi mfunika mufe ndinuyo kapena mwamunayo afe. Understand? Tumvetsetsa? Do you understand? Tumvetsetsa? Then you become free from that dominion. ndi kuti mumasulidwa ku lamulo la mwamunayo. In other words, we're not physically dying ndi sitikamba za kufa kwa kuthupi chabe, in understanding the world of faith, ndi timvetsetse dziko la uzimu. but in our hearts we need to know what is the end, what is the very end of following, believing, cherishing the law and Ten Commandments. ndi timvetsetse kuti kothera kwake kumapeto kwake kwa kutsatira lamulo ndi chani. Insisting that this is the will of God. potsimikizabe kuti ichi ndi What chifuniro is cha the Mulungu. end of this belief? kodi kothera kwake kwa chikhulupiriro What is chimenezi the ndi end to chani? such followers? kodi kothera kwake kwa anthu otsatira zimenezi ndi chani? It's what? ndi chani? Death. ndi imfa. Do you understand? Tumvetsetsa? It's what? ndi chani? Death. imfa. Do you know who comes to our church? mudziwa amene amabwera kuchechi kwathu? Do you know who comes here?
mudziwa amene amabwera kuno at least if you have understood this much of what I'm saying, amene amvetsetsa kufikira apapa at least if you have become awake, nde mutadzuka until now I did not know this. kufikira pano Until sinimadziwa now I thought I can keep the commandments. kufikira pano ndakhala ndikudalira malamulo Until now I was so foolish thinking that if I try hard, I'm able to keep the commandments. kufikira pano nali opusa kuti ndikayesetsa ndikwanitsa kusunga malamulo. Such people cannot come to our church. Anthu otero ndi amene akhoza kubwera kuchechi kwathu. Do you understand? Timvetsetsa. But at least if you came to realize, I get what Pastor is saying. Nde mukamvetsetsa kuti ndimvetsetsa zimene abusa akukamba. Eventually we are weak, lacking, sinful. Ife ndifofoka wosowa ochimwa. So we are not able, we will never be able to keep the Nde commandments. sitingakwanitse kusunga malamulo. Such people Anthu otero are the ones who come to our church. ndi amene akhoza kubwera kuchechi kwathu. Amen? Amen. Amen? Amen. I hope that you are such people, Nde ndikukhulupirira kuti ndinu anthu otero. so that you can meet the true salvation of God. Kuti mukhoza kukumana ndi chipulumutso choona. Everyone, God did not give us the commandments. Nde Mulungu sanapereke save us. malamulo kuti He gave us titumikire. so that He can show us how weak and lacking sinful people we are. Sanapereke malamulo kuti atipulumutse koma tizindikire kuti ndife anthu ochimwa mochuluka motani. That's why, just like Apostle Paul testified, Nde monga mtumwi Paulo akuchitira umboni. I thought it can bring life, Nde ndimaona ngati zipereka but moyo. I found that it brings death. Koma kothera kwake ndapeza kuti ibweretsa imfa. Is that right? Sichoncho? If you discover that, Nde ngati mutapeza zimenezi. here Paul testifies like this. Nde Paulo akuchitira umboni. Verse 24, Verse ya 24. Romans chapter 7, verse 24. Verse ya 24 Roma 7. O wretched man that I am, who will deliver me? Munthu osauka ine ndani adzandilanditsa m'thupi la imfa iyi. Everyone repeat after me. Munditsatire. Who will deliver me? Adzandilanditsa Who ndani? will deliver me? Adzandilanditsa ndani? If you really come to this point to ask yourself, who will deliver me then? Nde mukafika pa mulingo uwonera kuti kuti angandilanditse ndani? That is the entry point of ministry of righteousness. Apatu nde polowera kuti mukalowere muutumiki wa chilungamo. Do you understand? Tumvetsetsa. You're just standing before the door, entrance of law of Nde righteousness. kuti mwayima pa gate inuyo ya chilungamo The utumiki wa ministry of chilungamo. righteousness. Nde kuti mufuna mulandire chilungamo. What about the lawyer we talked about last week in Luke Nde chapter 10? wachilamulo uja anabwera kwa Yesu mwafunsa ndichite chani? What did he say to Jesus? Ananena kuti chani kwa Yesu? What must I do? Ndichite chani? What must I do? Ndichite chani? What must I do to gain everlasting life? Ndichite chani kuti ndilandire moyo wosatha? How did he confess to Jesus? Ndi anachitira umboni bwanji kwa What Yesu? must I do? Ndichite chani? Is what he confessed. Ndi zimene anachitira umboni. How about Apostle Paul? Ndi mtumwi Paulo akuti chani? What did he confess? Ndi anachitira umboni kuti chani? O wretched man I am. Munthu osauka. Who will deliver me? Adzandilanditsa ndani ine? Amen. Amen. Everyone, what is the right heart? Ndi mtima olondola ndi mtima wanji? Who will deliver me? Mtima olondola adzandilanditsa ndani? Understand? Mvetsetsa. But the lawyer, Koma wachilamulo wanting to justify himself. pofuna kudzilungamitsa yekha. Remember, he wants to justify himself. Nde kumbukira afuna kudzilungamitsa yekha. Anyone who wants to justify himself Nde yese ufuna kudzilungamitsa yekha. cannot come out before the word of God. Sangatuluke pa mawu a Mulungu. Such people cannot meet the true salvation of God. Anthu oterewa sangakumane ndi chipulumutso choona cha If they Mulungu. still believe that they have the power to justify themselves, Ngati muli khulupirabe kuti muli mphamvu Pastor, yodzipulumutsa. I can pray, Ndikhoza pemphera. I can worship God, Ndikhoza I pembedza. can do good, Ndikhoza I kukhala can bwino. please God. Ndikhoza For me, kumkondweretsa. for sure, I can go to heaven. Motsimikiza ndikhoza kupita With kumwamba. what? Ndi chani? I know the will of God. Andidziwa chifuniro cha Mulungu. What is it? Ndi chani? Keeping the commandments, Kusunga malamulo. helping the neighbor. Kukonda anzako. Sorry to say, Pepani kukamba chonchi. everyone, Wina aliyense. you might think with your mouth, Mukhoza kuganiza ndi pakamwa panu. with your hands, you're Ndi worshiping God. Ndi manja anu mukupembedza Mulungu. Let's just look at one more word. Then Matthew to- chapter 15. Matthew chapter 15, Matthew chapter 15, verse 7. verse ya 7.
Here Bible says, hypocrites, well did Isaiah prophesy about you saying. Ndeya onyenga inu Yesaya ananenera bwino za inu ndi kuti. Verse 8. Verse 8. These people draw near to me with their mouth and honor me with their lips, but their heart is far from me. Anthu awa andilemekeza ine ndi milomo yawo, koma mtima wawo uli kutali ndi ine. Everyone, if you do not understand Ngati simungamvetsetse the true gospel, kutenga woona, you become such people. mudzakhala ngati anthu amenewa. You honor God Kumulemekeza Mulungu with your mouth, ndi pakamwa with your panu lips. ndi milomo yanu. But what's the problem? Ndi vuto ndi chani? Your hearts are what? Ati mtima wanu wata? Your hearts are far from understanding the heart of God. Mtima wanu uli kutali kumvetsetsa chifuniro cha Mulungu. You can draw near Him with your mouth. You can honor God with your lips. Simungabwere pafupi ndiye ndi pakamwa panu kapena umulemekeza ndi milomo yanu. But if your heart is far from understanding the gospel of God, Chonsecho mtima wanu uli kutali kutumvetsetse uthenga wabwino. we do not call you believers. Ndi simutchedwa okhulupirira mwa choncho. You do not call yourself Christians. Ndi simungatchedwa akhristu ayi. Bible says you're hypocrites. Ndi Bible likuti ndinu anthu onyenga. Do you want to become a hypocrite? Kodi mufuna mukhale onyenga? Then it's not your mouth or lips that you need to honor God. Ndi pakamwa ndi milomo simene mufuna From your heart, you kugwiritsa need to ntchito. understand what is the word, the truth the gospel is saying. Koma uchokera mu mtima mwanu mugwiritse ntchito kuti mumvetsetse choonadi. Next, verse 9. Verse 9. And in vain they worship me, teaching as doctrines the commandments of men. Ndipo andilambira ine kwachabe ndi kuphunzitsa chiphunzitso ndi malangizo a anthu. So sadly, Mumvetse chisoni. there are so many people still who call themselves believers, Christians, child of God. Pali anthu ochuluka amene amadzitcha okhulupirira ana ake a In Mulungu. vain they worship God at this hour. Kuti mwachabe andilambira In ine. vain they have service and worship to God. Mwachabe akukhala ndi In service vain kwa they Mulungu. pray, praising God, shouting out, crying, praising the Lord. Do Mwachabe akupemphera kukuwa kumulemekeza Mulungu. you understand? Mvetsetsa. Everyone, Wina aliyense. are you able to keep the commandments? Kodi mungakwanitsa kusunga malamulo? Do you still think that you are able? Muganiza mukhoza kukwanitsa? Do you still think that that is the ministry of truth and salvation, righteousness? Muganiza umene ndi utumiki wachoonadi ndi wachilungamo? Then you have not even come close to true salvation of God. Ndikuti simunabwere pafupi ndi chipulumutso choona cha Mulungu. Bible says, if the husband dies, wife is free. Ndakuti ngati mamuna wamwalira mkazi ndi fulu. This law has to end in your heart. Mwanjira ina lamulo likuyenera life mu mtima Now I mwanu. cannot see inside your hearts. Ndi silimaonamo mkati mwa mtima wanu. You cover up your hearts and say, okay, Pastor, I understand. So tell us, so what's the gospel that you preach here? Ndi maphimbira mitima yanu kuti abusa tatiuzani muti uthenga wabwino ndi It chani. does not work that way. Ndi sizigwira ntchito mwa choncho ayi. Sorry, I said last verse, but one last verse. and Ande we'll finish. verse yomaliza iyi ikhale yomaliza ine. Galatians chapter 3. Galatians chapter 3. You need to die to the law if you want to live in God. Mufunika mufe kulamulo ngati mufunika mukhala moyo kwa Mulungu. Galatians chapter 3. Galatians chapter 3. Chapter 2. Maga chapter 2. Verse 19. Verse 19. For I, through the law, died to the law, that I might live to God. Pakuti ine mwa lamulo ndafa kulamulo kuti ndikhale ndi moyo kwa Mulungu. Here Paul testifies, I, through the law, died to the law. Ndakuti ine kudzera mwa lamulo ndafa kulamulo. Is that right? Si choncho? Do you think he wants to go back to the law anymore? Muganiza afuna abwererenso kulamulonso kachikena? Do you think he wants to raise the law? Muganiza afuna akweze lamulo mtima mwake? Do you think he wants to praise it, raise it, try the best he can to keep the law again? Muganiza afuna alikweze kuyeseranso kulisunganso kachikena? He came to realize that he's not able. Ndi anazindikira kuti So sakukwanitsa. instead, he decided to die before the law. Ndi iye anasankha kuti afe kulamulo. So that now he can live to God. Kuti tsopano akhale wa moyo kwa Mulungu. If this does not end in your heart,
ngati sizingathe mu mtima mwanu. Everyone, salvation is gift of God. Chipulumutso ndi mphatso ya Mulungu. I cannot see your heart, but God can see deep inside your hearts. Ndine singathe kuona mtima mwako mu Mulungu atha kuona. If you do not die to the law, ngati simungafe ku lamulo, you cannot live to God. simungakhala moyo kwa Mulungu. If the husband is not dead or wife is not dead, you cannot be free from that relationship. ngati mamuna sangafe pena mkazi kufa ndoti ubale umene udakalipo. Likewise, momwemo it's not learning the truth. sikuphunzira choona ndi It's not just understanding theoretically or knowledgeably about how you can be righteous. sizungova mwa chiphunzira From chabe. your heart, you need to understand. Koma kuchokera mu mtima mwanu mvetsetse. Being born in this world as a sinner, kubadwa mu dziko ngati lochimwa, we are not able to keep the commandments. simungakwanitse kusunga It's never malamulo. possible. Nzosatheka. We're too weak. Do ndife anthu ofoka. you understand? Tumvetsetsa. Do you understand? Tumvetsetsa. Yet, ngakhale be Satan is so clever, satana he wochenjerabe deceives the minds of people, akunyenga malingaliro whispers anthu. to you, Nde momwe even at this time as you listen to this word. nde pamene tumvetsera mawu awo. No, I can't. I'll go and pray. I'll go to mountain and pray, confess my sins. I'll keep the law from now. nde satana agwira ntchito kuti ndikhoza kupita kukapemperabe machimo anga kuti akhululukidwe. Such people, ndi anthu otero you may think that you're honoring God. mukhoza kuganiza kuti You may mulemekeza think that you're respecting God. mukhoza kuganiza kuti But that is mulemekeza just all lips and mouth outwardly. koma ndi pakamwa ndi milomo chabe kunja chabe. Your hearts are far from God. mitima yanu ili kutali kwa Mulungu. When you come to realize, mutazindikira until now I have misunderstood. ndakufikira pano sindimamvetsetsa. I have misunderstood. I did not know the heart of God. If you can confess like that, ngati mutavomereza choncho, if you can die to the law, ngati mutafa ku lamulo, I cannot go back to the law anymore. sindibwereranso ku I lamulo, cannot find life in the law. sindingapezera moyo mu lamulo. If you die to the law, ngati mutafa ku lamulo, God will have mercy upon you. Mulungu akhala ndi chifundo kwa inu. Do you understand? Tumvetsetsa. Do you understand, everyone? Tumvetsetsa. So, what would you do? ndi tichite chani? Justify yourself? kudzilungamitsa tokha Or kapena who will deliver me? ndi ndani What will adzandilanditsa? your confession be kulapa kwathu kapena kuvomeza kwathu kukhale kotani? when you're free from the law? kodi mwamaswidwa kuchimo? God will open your eyes and your heart to see what is true salvation of God. bwanji osatsekula maso anu kuti muone chipulumutso choona nchani? Today up to here, I'll speak. kufikira pano As we tilankhula. continue, we'll come to share how one can become free from sin too. mmene tipitilira tikhala tikugawana kuti tingatuluke bwanji. Let's pray. Tiyeni tipemphere. Father God, today we reflected our hearts upon these words, ambuye zikomo nthawi ino taona mawu anu. and we realized that there is a ministry of death and condemnation. ndetapeza pali utumiki wa imfa ndi chitsutso. If we do not die to this ministry, ngati sitingafe ku utumiki umenewu, we cannot live to the ministry of righteousness. sitingakhale moyo ku utumiki wa chilungamo. Lord, allow us to clearly understand that law cannot save us. ndi mawu anu akamba kuti lamulo Not silingatipulumutse. that the law is bad or wrong. osati kuti lamulo ndi loyipa, The problem is we are humans, koma flesh, vuto ndiloti ndife anthu oyipa, ndife anthu auchimo, too ndife weak athupi la to nyama. stand before the law. ndife anthu amene sitingakwanitse kuyima pa lamulo. That's why we have no chance. ndifa chake tilibe That's why, mwayi. Lord, we ask for your grace and mercy. ndifa chake tifuna chisomo chanu ndi chifundo chanu. We do not ask ourselves how we can justify ourselves. ndi sitingadzipeze tokha mmene We tingadzilungamitse come to tokha. realize who will deliver us. ndi tifuna wina woti We die atipulumutse. to the law so that we might live to God. kuti tife ku lamulo tikhale amoyo kwa As we Mulungu. continue, may your mercy be upon everyone here, mmene tifuna chifundo chanu ndi chisomo chanu kwa ena so aliyense. that we can meet the true salvation of kuti God. tikhoza kukumana ndi chipulumutso choona. We thank you for giving us this time. zikomo potipatsa nthawi iyi. And all these things we have prayed in the name of Jesus Christ. tapemphera zonsezi m'dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen. Thank you. zikomo tamvetsetsa bwino eti. aha so leronso tinali madera ena ataliatali. monga fotokozera kuthiwa Korinto kuja tapeza kunena kuti pali mautumiki awiri. utumiki woyamba waifa komanso wacha chitsutso eti. utumiki waifa ndi chitsutso. ndeno amafotokoza kuti kodi utumiki waifawo ndi utiwo. ndi amafotokoza kuti ndi umene unalembedwa pachani pacha pa miyala eti. so timapeza kuti ndi chani chimene chinalembedwa pa mwala. ndetapeza kuti ndi lamulo limene Mose adapatsidwa atapita ku phiri lija. nde akuti utumiki umene uwu kothera kwake sukathera kutipatsa moyo.
koma no makatera kutipatsa chani imfa basi. Kutanthauza kunena kuti kudzera mulamulo mulibemo chani, mulibe moyo, sichoncho? Kudzera mulamulo mulibe moyo. Ndi chimene abusa amakamba anatitengeranso kwa Roma chapter 7 kumene tinakapeza kunena kuti mwamuna akakwatira ndi mkaziyo amakhala pansi pa lamulo la ndani, la mwamuna, kufikira mwamunayo atatani, atafa. Ngati mwamunayo sangafe ndikuti mkaziyo adakali pansi pa lamulo la ndani, la mwamuna. Ndi kutanthauza kuti nafenso tidabadwa kukhala pansi pa lamulo. Ndi ngati tili pansi pa lamulo kothera kwake ndi moyo kapena imfa? Imfa, eti? So ndi chifukwa chake kwa Roma chapter 7 yomweyo verse ya 6 amafotokoza kuti koma tsopano ife tinamasulidwa ku chilamulo chachani, ku chilamulo kuti tikakhale amoyo kwa Khristu. Anakamba zambiri komano kungodula chabe nkunena kuti lamulo limangotsitsimutsa uchimo mkati mwa ndani, mwa ife. Ati kudzera mulamulo ndazindikira kuti ndisasirire, komene ndimese kuti ndisasirire upezekadwe mndusilirabe. Ndikuti chilamulo chimene ndimaona ngati chopereka moyo chapereka cha auzeni azano, chilamulo sichipereka moyo yali kothera kwake ndi imfa basi. So amaliza ku 24 ya Roma chapter 7 akuti chani? Paulo akunena kuti kalanga ine adzandilanditsa ndani kuthupi la chani, la imfa ili. Ndikuti ife tikungofunika munthu wotitani, wotilanditsa. Auzeni azano mufunika ukulanditsani inu zisaizi yanu izi ndi tufunika utilanditsa amene ndi Yesu Khristu. Amalizira kwa Galatiya chapter 2 verse yake 19 akuti ngati tinafa ku chilamulo ndi kuti tikhala amoyo kwa Khristu. Kutanthauza kuti nzosatheka kukhala amoyo kulamulo iwe mwenso khala amoyonso kwa ndaniso, kwa Mulungu. Yes? Ndi tufunika tife kulamulo tikhala amoyo kwa Mulungu. Ndi zimene abusa amatizindikiritsa kuti moyo wathu tizindikire ndi moyo wa mtundu wanji umene tikuyenera kukhala. Amen. So at this time, it's now time for offering. I will invite